Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, юлташсем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов, пурне те сывлӑх сунатӑп. Тата хак варакансем, эпӗ пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, малалла ӗҫӗрни тӑсӑлнӑ ятпа саламлатӑп чунтан-чӗререн. Эсир те саламлама пултаратӑр ҫывӑх тӑвансене, юлташсене, ӗҫтешсене. Саламлас тесен вӗсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварӑр. Ҫав саламсене эпӗ вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан яланхи пекех манса ан кайӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Мӗнле пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Саламсӑр пуҫне тата эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр ҫавӑнта ҫав ушкӑнра. Хӑвӑрӑн кӑмӑл-туйӑм пирки мӗнле кӑмӑлсем сирӗн паян, мӗнле кӑмӑлсемпе эсир паян вӑранса вырӑн ҫинчен сиксе тӑтӑр тата мӗнле тӗллевсем лартса хунӑ эсир паянхи ҫуллахи ҫакӑн пек ӑшӑ куна. Ҫавӑнпа та пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсех мӗн те пулинех ҫырса хӑварӑр пире пурпӗр кӑсӑклӑ пулать, тӳрӗ эфирта вуласа паратпӑр. Тата яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра усӑллӑ рубрикӑсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем. Ҫакӑн пек юрӑран яланхи пекех эпир пирӗн передачӑна пуҫлатпӑр. Эсир хӑвӑрӑн ҫӗнӗ куна ҫакӑн пек юрӑран пуҫлатӑр. Телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр, пирӗнпе пӗрле зарядка тӑвӑр. Апат ҫиетӗр пулсассӑн сире пурне те апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунас килет манӑн. Кайрӑмӑр, пуҫлатпӑр. Тепӗр хут пурне те ырӑ ир пултӑр, сирӗнпе пӗрле паян ир пулсан кӑларӑм. Мӗн тумалла-ши ирхине ирех кӑмӑл ҫӗклентӗр тесен тата ҫӗнӗ кун ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр тесен. Кӑмӑла ҫӗклеме ирхине ирех вӑранса тӑма вырӑн ҫинчен сиксе тӑрсан пулсан та вӑранса ҫитмен пулӗ-ха хӑш-пӗрисем. Хӑват вӑрах кофе ӗҫмелле. Тата ӗнтӗ хитре мӗнле пулин кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем итлемелле. Ҫакӑнта сире ир пулсан кӑварӑм пулӑшатях. Тата юратнӑ ҫынна вӑй-вара хыталаса илсе чуп туни питӗ кӑмӑла вӑйлӑ ҫӗклет. Тата ирхине ирех тӗрӗс тата шайлашуллӑ апатланни кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшать. Тата вӑй-хал нумайрах кӳрет. Пирӗн ҫавӑнпа та тӗрӗс апатланмалла. Ҫирӗп сывлӑхлӑ тата хитре пуласси тӗрӗс апатланнинчен нумай килет кӑна каларӑм ӗнтӗ. Ҫакӑн пек чухне тӗрӗс апатланнӑ чухне ҫын хӑйне лайӑх та вӑйлӑ та туять. Рацион тӗрлӗ апат-ҫимӗҫрен тӑмалла. Унта аш-какай, пулӑ, кӗрпе, турӑх тата ытти те апат-ҫимӗҫ пулмалла нумайрах. Халӗ ҫулла ҫӗртме уйӑхӗнче пахча-ҫимӗҫ нумай чух пахча-ҫимӗҫпе нумайрах апатланмалла. Вырӑсла каласан, свежий продукт пулмалла нумайрах рационра. Апата кунне 4-5 хут сахал виҫепе ҫимелле, апатлану вӑхӑчӗ ытла вӑрах пулмалла мар, кулленхи, ирхи, кӑнтӑрлахи апатсем, кахал апачӗ, каҫхи апат ҫимелле, выртас умӗн, мӗнле те пулин турӑх е кефир ӗҫни питӗ аван. Апата ялан пӗр вӑхӑтра ҫиме тӑрӑшмалла. Ку апат хуранне тата пыршӑсене лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать. Тата та ирхине канмалли кунсенче, ӗҫ кунӗсенче яланах пӗр вӑхӑтра вӑранса тӑмалла. Ҫакӑ вӑл питӗ усӑллӑ. Сахӑр ҫини пирки каланччен те эпӗ те пӗрре кӑна мар. Сахӑр нумай ҫиме юрамасть. Кунне 5-ултӑ чей кашӑкӗнчен ытла мар. Сахӑр вырӑнне пыл лайӑхрах, пыл нумайрах ҫимелле ҫавӑнпа та сахӑр вырӑнне. Апачӗ тутлӑ пултӑр тесе тепӗр хут каласшӑн эпӗ сире эсир халӗ сӗтел хушшинче варатӑр пулсан, апатланатӑр пулсан, апатланӑр, тӗрӗс апатланӑр, сывлӑхлӑ пулас тесен тата сывлӑхлӑ пулас тесен юлташсене, юратнӑ ҫынсене ӑшӑ сӑмахсем нумайрах каламалла. Ҫакӑнта та сире ир пулсан кӑларӑм пулӑшма пултарать. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн аса илтеретӗп сирӗн валли уҫӑ. Ҫав ушкӑна кӗрсе мӗнле те мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр ҫывӑх ҫынсем валли, мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем. Ҫав саламсене эпӗ вуласа паратӑп кӑштӑрсан тӳрӗ эфирта. Халӗ вара сирӗн валли гороскоп паллашатпӑр. Мӗн сунаҫҫӗ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Сурӑхсем, паян чылай ыйтӑва татса пама пӗлӳ ҫителӗксӗр пулнине туятӑр. Ҫавӑнпа та пӗлӳ шайне мӗнлерех ӳстермелли пирки шутлар. Вӑкӑрсем, паян илтнӗ мӗнпур информаципе пӗлсе усӑ курсан нумай ҫитӗнӳ тӑватӑр. Йӗкӗрешсем, таврари ҫынсемпе кӑмӑллӑрах калаҫма тӑрӑшӑр. Вӗсене критиклени кашни утӑмрах вӗрентни ыррипе вӗҫленмӗ. Раксем, асра тытӑр. Пӗччен эсир ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлаймастӑр. Ыттисенчен пулӑшу ыйтма ан именӗр. Ыйтусене ушкӑнпа татса пани ӑнӑҫу ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшӗ. Арӑслансем, паян ларса канма та вӑхӑт пулмӗ. Кун чылай ӗҫ пурнӑҫлама хистет. Чӑтӑмлӑха пухӑр, мӗнпур вӑя хурса тӑрӑшӑр. Вара ҫитӗнӳ тӑватӑрах. Хӗрсем, хӑвӑра туллин шансан кӑна эсир ыттисене шухӑш тӗрӗслӗхне ӗнентерме пултаратӑр. Хастартарах пулӑр. Тарасасем, кулленхи ыйтусемпе ӗҫлени паян усӑллӑ пулӗ. Шухӑшсемпе пуҫтарӑнма, чунпа канма май парӗ. Скорпионсем, сирӗн умӑрта мӗнпур алӑк уҫӑ. Саманта алӑран ан вӗҫертӗр, шӑпа парнелекен ӑнӑҫлӑ майсемпе усӑ курса юлӑр. Ухӑҫӑсем, кӗтменлӗхсемпе пуян кун пулӗ. Ӑнсӑртран кам та пулин парнепе савӑнтарӗ е тахҫанах курман юлташпа тӗл пулатӑр. Тукачакисем, паян кашни сӑмаха шутласа калӑр, кама та пулин сивӗ сӑмахпа кӳрентерес хӑрушлӑх пысӑк. Шывтӑкансем, эсир паян хӑвӑра ҫав тери лайӑх туятӑр. Чунри савӑнӑҫа ыттисене парнелетӗр. Ҫӑлтӑрсем телейлӗ самантсемпе туллин киленме сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем, кулленхи пурнӑҫ ҫылӑхтарчӗ, чун ҫӗнӗлӗх ыйтать. Пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш кӗртӗр, хӑнӑхнӑ лару-тӑрура мӗн те пулин улӑштарӑр. Тунти кун йывӑр кун тесе калаҫҫӗ те, анчах та ман шутпа ытлари кун тата та йывӑртарах кун. Мӗншӗн тесен тунти кун канмалли кунсем хыҫҫӑн пирӗн организм каннӑ, ҫӑмӑлтарах, вара ытлари кун тунти кун хыҫҫӑн кунӗпе ӗҫре варнӑ хыҫҫӑн ман шутпа йывӑртарах, ҫавӑнпа та ытлари кун. Мӗн тумалла-ши ҫӑмӑлтарах пултӑр тесен, час-часах ывӑнас мар тесен кофесӗр ниепле те тесе шутлаҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Ирсерен пӗр чашӑк кофе ӗҫни япӑх теместпӗр-ха эпир, анчах кофеин чӑн-чӑн энергипе тивӗҫтерейменнине шута илмелле. Ӑна ӗҫнӗ хыҫҫӑнах вӑй кӗнине, кӑмӑл лайӑхланнине туятӑр пулсан, кӑштах вӑхӑт иртсен ҫак хавхалану хӑвӑрт чакма пуҫлать. Кофесӗр пурӑнаймастӑр пулсан ирхине ӑна пӗр сӑтӑрккӑпа пӗр чашӑкран ытла мар тата сӗт хушса ӗҫсен лайӑхрах. Организма тимӗр ҫитмест, ҫак элемент ҫителӗксӗр пулсан вӑрах ывӑнчӑклӑх аталанма пултарать. Тимӗр ҫитмесен организм клеткисем кислород ҫителӗклӗ илеймеҫҫӗ. Тимӗр ҫусӑр ҫусӑр енӗ ӗне какайӗнче, ешӗлре, ҫӑмартара, мӑйӑрта нумай организм ҫак элемента С витаминпа пӗрле лайӑхрах йышӑнать. Ҫавӑнпа тимӗрпе пуян ҫимӗҫсемпе апатланнӑ чухне апельсин сӗткенӗ ӗҫмелле. Кофе вара пачах урӑхла тимӗре йышӑнма чӑрмантарать. Вак-тӗвекшӗнех пӑлханни витӗм кӳрет. Пуласлӑх ытла та тӗксӗм курӑнать сире. Тем те пӗр шухӑшласа кӑларма пӑрахӑр. Пӑлханулӑх вӑй-хава чакарать, япӑххи ҫинчен шухӑшлама пуҫласанах васкамасӑр тӑраннӑн сывламалла тата телевизорпа, хаҫат-журналсенче начар канашсем вуламалла мар. Лайӑх канашсемпе кӑна кӑмӑла ҫӗклемелле. Шыв сахал ӗҫнине пула та организм ывӑнма пултарать. Организма шӗвек ҫитмесен юн ҫӑралма пуҫлать, чӗрене ӑна уҫлама йывӑрланать, органсене тутлӑхлӑ япаласемпе тата кислородпа тивӗҫтерес хав хӑвӑртлӑх чакать. Хӑвӑра лайӑхрах туйма кунсерен кӗлетке виҫин кашни килограмӗ пуҫне вӑтӑршар миллилитртан кая мар шыв ӗҫмелле. Акӑ калӑпӑр сӑмахран, манӑн кӗлетке виҫипе манӑн кунне 2,5 литр таса сивӗ шыв ӗҫмелле. Ҫук тесе калама хӑнӑхман эсир ывӑнатӑр пулсан. Ачалӑхра сире ыттисене пулӑшма вӗрентнӗ, анчах ҫынсен кӑмӑлӗсене тивӗҫтерес тесе ялан тӑрӑшни ывӑнтарсах, пусӑнтарсах ҫитерет. Хӑвӑр валли вӑй-хал та юлмасть, ҫавӑнпа ҫук тесе хуравлама вӗренмелле. Канмалли кун час тӑмастӑр. Шӑматкун тепӗр кун ӗҫе каймалла маррипе усӑ курса ҫӗрлечченех ҫывӑрмастӑр, тепӗр кунне кӑнтӑрлачченех тӑмастӑр. Апла та вырсарни кун каҫ часах ҫывӑрса кайманнине тунтикуна ҫавӑрса тӑранаймастӑр. Ҫавӑнпа вырсарни кун та яланхи пекех ир тӑрсан лайӑх. Уҫӑлса ҫӳренӗ, кӑнтӑрлахи апат ҫинӗ хыҫҫӑн кӑмӑл пулсан выртса канма та юрать. Ку вӑй вӑй-хал чакасран, ывӑнасран, ыхы графике пӑсӑласран хӳтӗлет. Ҫавӑнпа та кашни кун эпӗ каларӑм, пӗр вӑхӑтрах вӑранса тӑмалла. Ҫак канашсене итлесен, ҫак япаласене пӑхӑнсан, ман шутпа эсир питӗ вӑйлӑ пулатӑр, час-часах ывӑнмастӑр, сирӗн тунти кунта, ытлари кунта лайӑх ӑнӑҫлӑ иртсе каять. Тата, хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Халь те кӗмерӗр пулсан, ҫавӑнта халех алла кӗсье телефонне илсе кӗрсем те пулин ҫырса хӑварӑр, мӗнле те пулин саламсем, юлташсене, тӑвансене ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама пултаратӑр. Тата тен сирӗн мӑшӑрпа пӗрле паян уяв калӑпӑр, пӗчӗк уяв, тата та ӗҫтешсене саламлӑр, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа ӗҫре паян веҫ лайӑх иртсе кайтӑр тесе ҫав саламсене вуласа паратӑп пурне те кӑштӑрсан тӳрӗ эфирта вӑхӑт пур-ха сирӗн, халех кӗрсе ҫырса хӑварӑр. Халь вара сирӗн валли тепӗр юрӑ. Илтес килет сан сассуна, курас килет сан утуна. Ура чӗтрет курсан сана, эс каласам часрах ятна. Ҫунатӑп эп куллен вутра, ан ҫӳресем эс ҫич ютра. Килсем часрах ман ытама, Эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, Хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, Чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Зажигай! Ирӗк пар мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуптума. Пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса. Куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Юлташсем, вӑтанмастпӑр, ташлатпӑр! Давай, давай! Кунчисем! No! Yeah! Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Хаклӑ куракансем, астумастӑр пулсан, аса илтеретӗп, паян ҫӗртме уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗ мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун тата тӗнчепе те мӗнле уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ паян ҫакӑн пирки каласа паратӑп. Пинте сакӑрҫӗ сорнӑхрӑмӗш ҫулта Америка ҫынни Уильям Ричардсон ача-пӑча коляскине патентланӑ ҫавӑнпа та пурте паян ача-пӑча коляскипе усӑ куракансем сире пурне те эпир уявпа саламлама пултаратпӑр. Халӑх календарӗпе паян Дорофей кунӗ, ӗлӗк ҫак кун ҫанталӑка сӑнанӑ. Дорофей кунӗ уярта ӑшӑ пулни тыр-пул тухӑҫлӑ пуласса систернӗ. Унсӑр пуҫне ҫак кун ирхине ҫум ҫумласан урӑх шӑтмасть тени те анлӑ сарӑлнӑ. Ҫавӑнпа та ир пулсан кӑварӑм хыҫҫӑн тӳрех пахчана тухса ҫум ҫумламалла. Хӑйсен менелникӗсене паян Георгий, Дмитрий, Дорофей, Игорь, Константин, Леонид, Михаил, Николай, Петр, Федор ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене пурне те эпир саламлатпӑр. Менник ӗҫӗпе тата мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун каларӑм ӗнтӗ 1812 ҫулта вырӑс ҫыравҫи Иван Гончаров паянхи кун ҫуралнӑ иккен. 1874 ҫулта Совет Союзӗн тата Раҫҫей ӑсчахӗ академикӗ Владимир Образцов кун ҫути курнӑ. 1942 ҫулта паллӑ музыкант, юрӑҫ, композитор Битлз ушкӑна никӗслекенсенчен пӗри Пол Маккартни ҫут тӗнчене килнӗ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Раҫҫей эстрада артисчӗ, телеертӳҫӗ, актер, юрӑҫ Максим Галкин паллӑ тӑвать. Вӑл 43 ҫул тултарать. Саламлатпӑр эпир ӑна. Тата эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа парас килет. Паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ. Вадим Боброва, Вадима саламлаҫҫӗ тӑванӗсем, юлташӗсем, ҫывӑх ҫыннисем ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей, нумай сывлӑх тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата Александр Данилова саламлаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе тӑванӗсем, ачисем, юратнӑ мӑшӑрӗ тата пӗрле ӗҫлекенӗсем Александра тата та малалла нумайрах ҫакӑн пек аталану, нумайрах малалла та ҫакӑн пек талантлӑ пул тесе ҫырса хӑварнӑ Александр ҫуралнӑ кун ячӗпе сире эпир те саламлатпӑр. Тата ҫуралнӑ кун ячӗпе паянхи кун саламлаҫҫӗ Алексей Стулова, юлташӗсем, пӗрле ӗҫлекенӗсем, тӑванӗсем Алексея сунаҫҫӗ нумайрах телей. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ Алексей малалла та ҫакӑн пек аталанса пыр, пултаруллӑ ҫын пул, телейлӗ пул, сывлӑхлӑ пул тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ те саламлатӑп сире пурне те хаклӑ куракансем. Камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн паян тата та мӗнле те пулин уяв, Сире пурне те эпир чунтан-чӗререн саламлатпӑр, сире пурне те эпир паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр тесе сунатпӑр, кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесе сунатпӑр. Кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесен ҫакӑн пек хитре юрӑсем итлемелле. Тепӗр юрӑ сирӗн валли. ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача урама тухса ҫӳретчӗ ӑшшӑн йӑл кулса. Сасси унӑн питӗ уҫӑ, илет тыткӑна. Ташшине те маттур ташлать алӑ ҫупкана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача тӗлӗкре ялан куратӑп эсӗ ман умра. Сана эпӗ юрататӑп ҫепӗҫ туйӑмпа. Телее санра куратӑп, ан кай пӑрӑнса. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача Ӗмӗрлӗх кӗрсе вырнаҫӑн манӑн чунӑма. Пурнӑҫ ҫулӗпе утасшӑн эпӗ санпала. Ҫакӑ юрӑ саншӑн юхтӑр юрла манпала. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. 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 Сарӑ-сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, сарӑ-сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, сарӑ-сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, сарӑ-сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача. Еще раз доброе утро всем, уважаемые телезрители. Напоминаю, сегодня 18 июня. Сегодня в гостях в нашей студии артистка Чувашской государственной академической симфонической капеллы Екатерина Маркитанова и ведущий солист Чувашской государственной филармонии Юрий Катков. Ребят, доброе утро. Доброе утро. Сразу заметно, что оно бодрое. Хочу сразу оговорить, предупредить наших телезрителей о том, что Екатерина и Юрий, их объединяет не только творчество, не только сцена, но они еще и семейная пара, да? Да. Сколько лет вы уже вместе? Ой. Так, твоя версия, Юра, сколько лет вы вместе? Сейчас. Ну, Как просто... математикой. Не, ну отлично было. Катя, отвечай ты, Юра. 8 лет. 8 лет вместе. 8 Будет лет. 29 Я сомневался. августа. 7, 8, 7. 29 августа будет 8. Ну, с наступающим вас праздником. Спасибо. 8 лет вместе, каждое утро вы просыпаетесь вместе, проводите это утро. Что обычно вы делаете утром, чтобы ваш день прошел плодотворно? Как сегодня вот ваш день начался? Ну, понятное дело, вы приехали к нам сюда в гости на передачу Ир булсан. Что вы обычно делаете утром, чтобы день прошел плодотворно? Умываемся, Да. занимаемся зарядкой Обязательно. и легкий завтрак с кофе. Мгм. Ну, Юра, наверное, еще делает, может быть, какие-то упражнения для голосовых связок, разминает голос. Ну, а ты, Катя, наверное, ну, как, ну, скрипачи. Надо Разыгрывать разминать? часа два до репетиции на скрипке. А мои соседи привыкли к тому, то, что я, в принципе, везде по квартире пою. Ну, как бы это нормально. Даже если я устал, все равно пою. С утра все равно пою. Неважно, это ванная, душ и так далее. Тогда такой вопрос. Какую песню, какую композицию выучили уже твои соседи? Ой, там не одна. наверное. Я, если честно, всегда волновался, что мы не так давно переехали, относительно недавно. И я волновался, что соседям будет, как сказать, совсем не Некомфортно. слышно, да. Но нет, когда встречаемся в лифте, мы часто там люди встречаются, соседи. Почему так мало играли Да, мы, сегодня? говорит, бросаем все дела и так далее. То есть вот это было приятно. В общем, у соседей хороший музыкальный вкус. Точно. Думаю, мы стараемся прививать хорошую музыку. Ну или вы, да, научили их этому и, в общем, устраиваете им такие бесплатные небольшие концерты, Концертики, просвещаете их. Хорошо. Вместе и дома, и на работе. Все-таки интересно, каково это быть всегда вместе. Ну, хотя, понятно, да, Екатерина у нас работает в капелле, Юрий в филармонии, но все-таки у вас общие интересы, ну, как бы творческая работа. Просто есть такой стереотип, ну, в народе говорят то, что вот, муж и жена должны там быть разными, у них должны быть разные интересы, чтобы, ну, типа, противоположности должны притягиваться. В вашем случае наоборот, вас объединяет... Вообще дело объединяет наоборот. Да, мы пришли к мнению, что так. Я согласен полностью. Хорошо, тогда давайте начнем с самого начала. 8 лет назад. Как все началось? Это, может быть, произошло на какой-то репетиции. Екатерина играла какую-то красивую композицию, а Юрий услышал звуки волшебной скрипки, подошел и начал что-то подпевать. Я просто себе так представляю знакомство скрипача и вокалиста. На самом деле все намного проще, но я всегда на этот вопрос даю предпочтение. Катя ответила, а я буду добавлять, может быть. Она даст наиболее правильный ответ. Ну, да. Ну, естественно, мы встретились в филармонии на лестничной площадке летом. Прекрасная погода, как сейчас. Прекрасное настроение. Я приехала из консерватории. Только что закончила учиться, получила диплом, сдала все госэкзамены. Вот, поступила на работу и где-то месяц, наверное, отработала, да? Ну да. Это была первая твоя зарплата. И мы встретились на лестничной площадке, просто наши взгляды сошлись. Это была любовь с первого И взгляда. это была любовь с первого взгляда. Ну я же говорю, что я добавлю. Как это музыкально, как это красиво. Добавь, пожалуйста. Да, просто у нас с Катериной так уж сложилось. Коллеги, и они же общие друзья. Вот, и, в общем, когда после работы все уже освободились, мы все собрались с коллегами, и так оказалось, что среди друзей вот прекрасная девушка. И, естественно, я у своих ребят, с которыми она работает, у нас общие друзья, еще раз повторяюсь, я спросил, кто это? Я хочу с ней познакомиться. Ну, просто если посмотреть вот на эти карие глаза, то 8 лет они, вот, если честно, незаметно проходят. Я и сейчас это могу сказать. На весь мир. Какой же ты, Юра, романтик. Да, Катя? Спасибо большое за этот интересный рассказ. Делаем небольшой перерыв, после которого мы продолжим наш разговор о творчестве и о творческой семье. Спасибо. всем вам, уважаемые телезрители. Напоминаю, сегодня у нас в гостях Екатерина Маркитанова и Юрий Катков. Творческие люди, творческая семья. Ну, наверное, нельзя сказать, что одна творческая единица, потому что вы же все-таки артисты разных жанров, да? Я ведь правильно понимаю? Юрий оперный певец. Это, или так неправильно называть? Как правильно говорить? Ну, вообще направление все правильно. Просто я, скажем так, больше созреваю, как, наверное, артист концертный, более концертный, да. А вообще, конечно, учился и училище искусств вот за мной, и консерватория, и здесь институт. Больше как академический певец, да. Ну, а Екатерина мастерски владеет таким красивым инструментом, как скрипка, да? Да. А как правильно говорить? Скрипач, скрипачка или... Можно по-всякому, мне кажется. Какого-то такого определенного нет. Нет, конечно. Я к чему, ребята? Все-таки интересно. Ну, в детстве обычно все мечтают стать космонавтами, полицейскими, пожарными. Как вы решили то, что ваша жизнь в детстве, в дальнейшем должна связаться с творчеством? Ну, что я хочу сказать. Большую роль в выборе моей профессии, как скрипачки, я думаю, сыграли мои родители. Вот, я знаю то, что да. у вас такая большая творческая династия. Да. Родители, музыканты, скрипачи, заслуженные артисты Чувашской Республики Петр и Эльвира Маркитановы. Вот. Большой им привет. Да. Привет. Вот. И с самого детства моя жизнь настолько была окружена музыкой. Я ходила на концерты вместе с ними. Они меня брали с собой на работу, на репетиции. То есть я музыку, музыкальную сторону профессии знала изнутри. То есть еще они преподавали в музыкальной школе детишкам игру на скрипке. Так что вообще я, будучи ребенком, думала, что все вокруг скрипачи, ничего другого не может быть. Понимаете, это было настолько естественно и нормально для меня. Поэтому... Ну тут, да, вопросов не было, да, по поводу будущей профессии. Юрий, а какие обстоятельства сложились у тебя, что ты решил? Ну, я тоже хочу немножко сказать про родителей. Во-первых, огромное спасибо, что я есть. А во-вторых, в плане профессии у меня по маминой линии, несмотря на то, что они не профессионалы, они всегда увлекались музыкой. Началось это вообще с бабушки моей. Мамина мама, да? Были очень талантливыми, да, одаренными. Играли на гитаре, играли на баяне, на гармошке. У бабушки был прекрасный голос, она писала частушки. Их было около 400. Я их записывал. Да, я маленький записывал их в тетрадку. Народный фольклор. Да, вот все самоучкой прекрасно играли, особенно вот дядя Сережа у меня. Вот. А я единственный, наверное, кто пошел по этому пути профессионально. Но выбор тоже стоял между спортом и так далее. То есть мы же к этому приходим не сразу. Вот у Кати это все намного... Сразу. Да, вопросов не было. Да, тут уже очевидно. А перед тобой стоял выбор. А я не то чтобы метался, брался за все, но пересилила музыка. Ты талантливый был во всем. Я не буду про себя этого ничего говорить, но вообще удавалось многое. Хорошо. А что вы будете делать, допустим, если ваш ребенок скажет: папа, мама, я хочу быть юристом? Допустим. Я вообще за любую Выбор профессию, ребенка. Да, но я хочу просто, чтобы в любой профессии, чтобы он не избрал, он был профессионалом. Чтобы он это делал от сердца, чтобы он ни дня не работал, чтобы ему это было в удовольствие. И получали удовольствие люди, для которых он это делает. Твое мнение, Выбор Катя? ребенка нужно, безусловно, учитывать. Я думаю, мы, конечно, Но если музыка учтем. хотя бы будет как Хобби. общеобразовательная, Для общего развития да, обязательно. Мне кажется, музыка еще с советских времен, по крайней мере, в которой мы родились, она всегда только развивает, да, одухотворяет. Я думаю, музыка это прекрасно все. Что вы можете как профессионалы посоветовать родителям, которые вот, возможно, нас сейчас смотрят, и вот чьи дети хотят, вот, может быть, так же, как и ты, Юра, стать оперными певцами, или так же, как ты, Катя, мастерски играть на скрипке. Что им нужно делать в первую очередь? Записаться в музыкальную школу. Обязательно. Да, у меня тоже так. Все азы в музыкальной школе. Через это нужно обязательно пройти, я так Обязательно, понимаю. да. Несмотря на наше, скажем так, ну, сейчас в современное время, слава богу, то, что все развивается, музыкальные школы тоже не дремлют, прекрасное обучение у детишек и так далее. Я думаю, то, что надо тратить на детей определенное время родителям и прививать музыку. И классическую, и не классическую. Мы в современном мире живем, поэтому музыка должна быть, мне кажется, в каждой семье. Хоть чуть-чуть, но должна. У меня такой вопрос. Было ли такое в вашей жизни, то, что вот, ну, понятное дело, мы говорим о работе и о вот личной жизни во внеурочное время, то, что музыка, творчество, пение, игра на скрипке вам как-то помогала в жизни? Как сложилась какая-то такая жизненная ситуация, может быть, и вот вы как-то вот из нее выкрутились так, но и в этом вам помогло, собственно, помогли ваши таланты. Было ли такое? Я отвечу первым. Конечно. Так, интересно. На мой взгляд, вот по сей день, может быть, даже по сей час, благодаря музыке, во-первых, я нахожусь сегодня здесь, в прекрасной аудитории. Вот. Ребята, все, кто меня смотрит, все, кто знает и не знает, благодаря музыке я вообще... Я счастливый человек, во-первых. Благодаря музыке. Почему я счастливый? Потому что рядом со мной сидит прекрасная девушка. Благодаря музыке я обрел счастье на всю свою жизнь. Вот. Благодаря музыке я встретил еще очень много хороших людей, которые мне дороги. Вот. Есть коллеги, друзья. Все это, все, что со мной происходит, я считаю, что это благодаря музыке, потому что выступать приходится на разных площадках, в разных городах. И на протяжении моей творческой деятельности, а я еще молод, вот, да, но несмотря на это, много что уже происходило и, надеюсь, произойдет приятного в жизни. И все это в совокупности, я считаю, благодаря музыке. Я полностью поддерживаю. Ну, в общем, мы определились с тем, что музыка в жизни очень помогает. И в определенные жизненные моменты правильная подобранная песня, правильно подобранная композиция может помочь выбрать тот или иной путь в дальнейшем жизни. Так вот, об этом, собственно. Вся ли музыка полезная, все ли жанры одинаково полезны, или все-таки есть музыка, которая, ну вот, по вашему мнению, есть музыка хорошая и есть музыка, допустим, плохая. Вот как вы думаете? Я думаю, в каждом жанре есть музыка хорошая. Неважно. Мы слушаем все, да? Юр? Да, мне нравится, вот как это говорят, если ты человек избирательный, ты даже это не касаемо музыки, ты можешь зайти, например, ну, вот, если обратить внимание на мебель и так далее, если все со вкусом, то, мне кажется, везде можно найти прекрасное. Так вот, да, это меня вот это интересует. Какую музыку слушают такие профессионалы, как вы? Потому что вам приходится по работе сталкиваться в большей степени с классическими композициями. В свободное время какую музыку вы предпочитаете? Я думаю, что вообще вкус формируется, вот особенно в музыке. Вот если, или там взять любого режиссера, например, который снимает кино. Мне кажется, он должен интересоваться всем, впитывать как губка. Современный мир. Что в тренде. Да, да. В данный момент. Он должен просто интересоваться всем. И когда он это все синтезирует, так же, как и композиторы, мне кажется, надо и действительность вот эту зафиксировать, и то, что было до этого. Классику. И потом показываешь уже свое нутро, то, что у тебя рождается в итоге. То есть нельзя как-то быть притянутым, да, к одному. К одному. Да, поэтому мы как музыканты, Понятно то, что мы исполняем классический репертуар, и эстрады, и шлягеры, и так далее, и так далее. То есть много что приходится исполнять. Но тем не менее мы слушаем очень много. Просто выбираем для себя то, что, ну, как бы вот ближе для тебя. И в любой культуре, будь то там жанр рок и так далее, есть прекрасные ну, я не буду перечислять, что мне нравится, это займет очень много времени, но я хочу сказать коротко то, что нельзя как-то привязываться к одному жанру. Нужно в себе это... Развиваться. Да, это нормально, да. То, что если тебе предлагает жизнь то, что послушать и ситуация, познакомиться с какой-либо культурой, почему бы не послушать? Мне кажется, из 10, там, 12 треков, неважно какого жанра, тебе один, но обязательно Понравится. понравится. Конечно. Ты, я так понимаю, также поддерживаешь Абсолютно. Юру. Полностью Я с ним опять согласен. даю слово. Что ж такое? Идеальная семья у вас, полностью совпадает наше мнение. Хорошо, тогда вот еще один вопрос. Что вы сможете посоветовать нашим телезрителям, тем, кто нас смотрит, что им нужно делать, чтобы с утра зарядиться энергией, зарядиться позитивом и вот так же, как вы, всегда быть веселыми и в приподнятом настроении? Ну, наверное, первое, когда ты просыпаешься. Ну и семейным парам, что им нужно делать для того, чтобы вот быть такой же приближенной к идеальности парой? Нужно наслаждаться каждой проведенной минуткой вместе. Один умный человек мне сказал, я не буду говорить кто, но очень умный. Он мне сказал такую вещь, то, что Юра, пойми, он очень набожный и так далее. Я тоже верующий, но в меру. Вот. И я согласен с его словами. Он сказал то, что на этой земле, на этой прекрасной земле мы все гости. И надо эту жизнь прожить ярко и достойно, чтобы, когда мы пойдем к Всевышнему, не буду говорить на суд и так далее. Просто вот так он мне сказал, то, что, говорит, чтобы нам было и не стыдно, и не жалко вот эти прожитые годы, да. И поэтому надо вести быть себя подобающе. Да, жизнерадостным, стараться быть, хотя это порой, наверное, сложно, быть честным, добродушным. Меру скромным. Да. И стараться прожить эту жизнь интересно, принести что-то в этот мир, привнести. Прекрасное что-то. Прекрасное, да. И мне кажется, вокруг тебя все будет только расцветать, тебя будут окружать прекрасные люди, ты всегда будешь в приподнятом настроении. И все, что ты отдаешь, тебе вернется. Да, тебе вернется. И поэтому отдавайте больше, ребята, отдавайте больше. Получайте от улыбайтесь, жизни удовольствие. Излучайтесь, да. Старайтесь вот настроить себя на такой позитивный лад. Ну, мне добавить нечего больше. Собственно, вы сказали все, что я хотел услышать. Спасибо большое, Юрий, спасибо большое, Екатерина, что пришли к нам сегодня. Спасибо за интересный рассказ. Я желаю вам дальнейших творческих успехов. Большое спасибо. Спасибо, взаимно. Уважаемые телезрители, передача Ир булсан подходит к завершению. До новых встреч. Керлезе вылять тенче, Ахырсах шитуем ща, Вартанлык шинчи суя. Хазаиль, хазаиль, кашсене, Бір-бірне ыдамра савныне, Юраду кавырен ховатне, Улахра сак шинче ларныне. Хазаиль, хазаиль, кашсене, Бір-бірне ыдамра савныне, Юраду кавырен ховатне, Улахра сак шинче ларныне. Ешке шемер чурна чух, Урама савны эстух, Астывадып иртнине, Херенсе чуктуныне. Хазаиль, хазаиль, качсене, Бір-бірне ыдамра савныне, Юраду Савнӑ чух, асилӳ хӑварнӑ чух, тӗл пулу самантӗнче, туйӑм ҫын чуна тӗнче.